Jadi, yo, Abang. Ro do hami pomparan Ompung Tumpak, angka anggimu, ibotomu dohot laemu, Abang. Naeng pasahathon las ni rohanami, Abang. Sai jalo Abang ma sian las ni roha ni Abang. Godang otikna, Abang. Sai jalo Abang ma sian las ni roha ni Abang. Songon i, Abang. Sai gabe keluarga sitiruon ma, Abang, sahat tu saur matua, margelleng marboru. Jala taingothon Abang ma hami asa boi hatop manyusul songon na, Abang. Jadi tu parmusik, baen jo musik Si Birong-birong. Si Birong-birong, oke. Si Birong-birong. Joget ya. Yo, yo. Asik. Si Birong-birong, si Birong-birong, nang pe na birong so maol do dapot. Si Birong-birong, si Birong-birong, nang pe na birong so maol do dapot. Laho do ahu, laho do ahu hasian, tu Siantar do ahu marproyek. Laho do ahu, laho do ahu marucok, tu Siantar do ahu marproyek. Tamba isa, tamba isa. Si Birong-birong, si Birong-birong, nang pe na birong na maol do dapot. Si Birong-birong, si Birong-birong, nang pe na birong na maol do dapot. Si Dalianggu do na marproyek. Asa boha? Asa pajumpang dohot boru Marpaung. Si Dalianggu do na marproyek. Asa pajumpang dohot boru Marpaung. Saonari tapasada ma rohanta mambutet, ho tu ladang, ahu tu lapo tuak. Saonari tapasada ma rohanta mambutet, ho tu ladang, ahu tu lapo tuak. Music. Si Birong-birong. Si Birong-birong, si Birong-birong, nang pe na birong na maol do dapot. Si Birong-birong, si Birong-birong. Jadi tulang na burju, mangido tingki ma tu hami, asa hupasahat hami di na mangido parbue ni holong dohot hata pasu sian hata gabe sian saluhutna horong ni hulahula nami dohot tulang nami. Songon i ma di hamu na huparsangapi hami saluhutna horong ni hulahula nami dohot tulang nami. Elek-elek pangidoan nami, hulahula nami mian raja i, Raja Batubara, na gabe pargogom. Tulang na burju, partingkian hupasahat hami tu hamu. Hupasahat hami partingkian on, na hupasahat hami na umur. Jadi dison hami, mamboan ulos siganjang rambu, ulos na hapal. Asi ma antong roha ni Amanta Debata, dioloi ma pangidoanta tu joloan ni ari on. Jadi asa dohonon nami dohonon ni situatua, giring-giring ma inna gosta-gosta, tibu ma hamu mangiring-iring, huhut marompa-ompa. Asa pinantikhon hujur ma inna di topi ni tapian, manang na tusi pe berengku mangalangka, tusi ma dapot parsaulian. Kasida Seperti Sungai. Pangidoan hami jongjong, i ma hulahula na marhahamaranggi Raja Sitorus. Na dohot marlas ni roha, i ma pamasumasuon ni berenami. Jadi sidohononnami tu hamu, laenami dohot ibotonami. Ba sai tongtong ma hamu di bagasan hahipason, asa boi hamu di na laho paihutihut berenami on, i ma na baru mamungka parumatanggaon. Jadi asa songon nidok ni natuatua ma dohonon, andor halungka ma inna togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Nangnang saur matua ma hamu laengku dohot ibotongku, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Jadi i ma jo di hamu laengku nang ibotongku. Jadi untuk kedua mempelai, inilah tulang dari hulahula, Bapak Uda, Bapak Orlando. Nah, jadi selamat menempuh hidup baru untuk kalian berdua dan selamat membentuk keluarga yang baru. Jadi pesan dari tulang, jadikanlah firman itu jadi landasan rumah tangga kalian. Sebab dalam rumah tangga itu nanti kalian akan alami tidak pernah lepas dari masalah. Tapi kalau kalian mengandalkan Tuhan dalam rumah tangga kalian, kalian akan bisa melaluinya tahap demi tahap. Dangka ni arirang na peak di tonga onan, badanmuna na so jadi sirang, tondimuna marsigomgoman. Giringgiring ma tu gostagosta, hatop ma hamu mangiringiring dohot marorot anak dohot boru. Sahatsahat ni solu ma sahat di labuan, sahat ma hamu leleng mangolu, sai tongtong didongani Tuhan. Jadi di hamu parmusiknami, naeng pasahat bue ni holongnami ma hami, baen hamu ma jo musik na hombar tusi. Ro do hami hulahulamuna Lumban Tobing. Sai anggiat ma tong di las ni rohamuna dohot hami marlas ni roha. Dison huboan hami do ulos siganjang rambu, ulos na hapal, sai las ma rohamuna, molo tung pe songon on parrohanami hulahulamuna Lumban Tobing, unang las ma rohamuna di hamu. Sude keluarga Harianja, mauliate ma di Tuhanta. Botima, parmusiknami. Baen hamu ma musik na hombar tusi. Ro do hami sian Aruan sebagai hulahulamuna, i ma na ro gokhon dohot joujoumuna di minggu ari na salpu. Tung i, sai Tuhanta ma na mangaramoti, na mangalian angka hasehaton di hita ganup marsadasada, tarlumobi di halak laengku nang inang bau. Nang songon i tu panganten. Au parjolo mandokkon ikut berbahagia di hamu berenami, ala naung di ari sadari on ning manjalo angka pasupasu dohot angka silas ni roha. Nang songon i, ba boi ma nian di ari berikutna di dalam keluarga, keluarga Sitiruon. Boi hita sebagai contoh tu angka adik-adikta nang songon hita keluarga. Songon na didokkon ni hata ni natuatua mandokkon, dipantikkon ma hujur di tongatonga ni alaman. Manang tu dia pe hamu mangalangka, sai disi ma hamu dapotan parsaulian. Sahatsahat ni solu ma sahat tu bontean. Laho mangalian ulos ma hami, ulos ganjang rambu. Sai dilehon ma hita hahipason dohot hagabeon. Jadi hami sian tulang Manurung ma, tulang ni omakmu, asa iboto bere da. Jadi parjolo sahali tu ibotongku dohot laengku. Mauliate ma tutu i Debata, sai ganjang ma umurmuna ito, suang songon i ho lae. Asa dohonon ma songon na nidok ni natuatua: Andor hadungka ma inna togutogu ni lombu, andor hatiti ma togutogu ni horbo. Tangiangnami tu Amanta Debata, sai sahat ma hamu laengku dohot ibotongku saur matua, patogutogu pahompu, sahat ma tong tu na marnini marnono. I ma tuahmuna ito. Jadi buat kalian pengantin, tahu tidak bahasa Batak? Jadi pangidoan ni tulang, ingkon botoonmu do bahasa Batak. Gabe keluarga sitiruon ma ho, siboan tua siboan las ni roha di keluarga Marpaung. Jala pos do rohanami. Asa dohonon ma tong songon na nidok ni natuatua: Balintang ma pagabe dohot sitadoan. Arimuna na dua do gabe, molo tongtong do hamu na dua marsipaolooloan. Asa jongjong ma tong ruma ijuk, padopado ruma gorga. Tubu ma tong di hamu anak na marbisuk dohot boru siboan las ni roha. Asa sahat ni solu na sian Tigaras, sahat ma tong tu labuan ni Ajibata. Leleng ma hamu antong mangolu jala horas, tumpahon ni Amanta na martua Debata. Jadi on pe amang pandenami, naeng pasahathon ulos na ganjang ma hami songon parhiteannami. Somba ma Jahowa Debatanta. Amen, haleluya. Sigomgom langit tano ro di isina. Amen, haleluya. Beta hita laho marsinggang tu jolona. Amen, haleluya. Na songkal jala badia do Jahowa. Amen, haleluya. Endehon amen, haleluya. Endehon amen, haleluya. Endehon amen, haleluya. Haleluya. Endehon amen, haleluya. Endehon amen, haleluya. Endehon amen, haleluya. Haleluya. Gokkonmuna tu hami tulangmuna Manurung. Marlas ni roha do hami bere, di naung marhasohotan pahompunami on. Hata ni natuatua mandok songon on: Harangan ni sidulang ma inna hatubuan ni renggerengge, sai horas ma hamu uhum martulang, songon i ma nang hami uhum maribebere. Andor hadungka ma inna patogutogu lombu, andor hatiti patogutogu horbo, binoan tu panjampalan. Nang saur matua ma hamu bere, pairingiring pahompu, sahat tu na marnini marnono, sai tongtong diramoti Tuhan. I ma jo hata tu hamu berenami, kepada pahompu kami. Keluarga ini serasa sangat diberkati. Ompung bapakmu aja sekarang masih hidup, umurnya 105 tahun. Itu berkat Tuhan yang sangat besar buat kita. Ompung, saya kira itu kami datang dari Janji Matogu. Mungkin karena kesibukan panen sekarang di Toba, mungkin nggak bisa datang. Kalau kami tidak bisa bilang apa-apa, hanya memberikan pengalaman dalam berkeluarga. Berkeluarga ini ada satu kata kunci, yaitu kata mesra. Kalau ada mesra, pasti keluarga itu bisa melewati semua rintangan. Apakah itu mesra? Mesra itu adalah singkatan dari Maleakhi 2 ayat 15 yang mengatakan, "Istrimu adalah teman seperjanjian masa mudamu." Jadi berjanji sehidup semati, berjanji tidak akan berpisah, berjanji hanya kematian yang memisahkan. Itulah yang bisa membawa selamat sampai tujuan. S-nya itu apa? Efesus 5 ayat 21 yang mengatakan, "Hai suami, sayangilah istrimu seperti Kristus menyayangi jemaat." Jadi ukuran daripada cinta itu ada. Kalau orang bilang kan cinta itu tidak ukurannya. Tapi sekarang cinta itu ada ukurannya, yaitu apa? Cinta Kristus, kasih Kristus yang diberikan kepada jemaat. Ingat, Rut adalah manusia paling setia di dunia. Dia bukan setia dengan suaminya, tetapi setia sama mertuanya. Jadi jadilah istri yang setia, yang selalu mengandalkan Tuhan. A-nya itu apa? Amsal. Di keluarga itu akan terjadi kerukunan kalau terjadi amsal. Hata poda, haruar ma hata poda sian ho bere, pahompunami, tu pahompu boru. Nangkin ada orang yang mengatakan keluarga itu satu tambah satu adalah dua. Kalau saya bilang, dalam berkeluarga, satu tambah satu itu bisa dua, bisa satu, bisa empat, bisa enam. Satu tambah satu, satu artinya apa? Persoalanmu sama persoalan boru kami ini, kalau digabung, pasti berkurang menjadi hanya satu persoalan. Kegembiraanmu, kesenanganmu dan kebahagiaanmu, ditambah kesenangan pahompu boru kami ini, bisa menjadi kesenangan keluarga si laki-laki, bisa menjadi kesenangan keluarga si perempuan, bisa menjadi kesenangan keluarga Marpaung dan keluarga Harianja. Itulah berkeluarga. Jadi, sudah banyak tadi umpasa yang didengar ya. Terakhir kami bilang, ada orang mengatakan begini, "Kalau Anda makan salak Bali, jangan lupakan rasanya salak Sidempuan." Kiranya Tuhan memberkati anak pertama laki-laki, baru menyusul kemudian anak perempuan. Amin. Marluga ma parsolu, marluga di rondang ni bulan, sahat tu bontean di Tigaras. Sai leleng ma hamu pahompungku mangolu, dipasupasu Tuhan, gabe jala horas. I ma hata sian hami, ala pasahat ulos nama hami. Baen hamu ma ende na hombar tusi. Baen na hombar tusi. Sada tahinta, sada rohanta. Parjolo annon mandok hata ma sian punguan wilayah Batubara na adong di Jatiasih. Sidung i annon pasahaton ma annon tu par Pekanbaru ate. Nah, jadi annon na pasahathon ulos khusus na sian punguan jolo mardalan ma ulos holong sude, baru annon ulos na sian punguan. Holong, ai ma tong. Jadi sidung i annon ulos laho manogu berengta dohot boruta tu ginjang annon, isangkon annon parpudi ate. Nah, jadi nuaeng pasahat ma partingkian on tu ketua wilayah Jatiasih. Mauliate ma di punguanta, punguan na marlas ni roha. Mauliate ma di Tuhanta, Tuhan Jesus Kristus. Mauliate ma di hita na pungu di luat na lolo sadari on. Jadi di hita punguan Jatiasih, sada silompa gadong, dua silompa uli ma ate. Tung aha pe na mangkatahon, sude ma hita dapotan uli. Nga? Mauliate ma di hamu ibotonami, di hamu laenami, gokhon do sipaimaon, joujou sialusan. Di gokhonmu dohot joujoumu lae, ro do hami punguan Jatiasih. Na dohot do hami marholong ni roha di bagasan sadari on. Sude i lae tarilu sian Tuhanta do i. Pos rohanami tu hamu lae tu joloan ni ari on. Asa lam togu parsaripeon di berengkon. Dohononnami songon saur ni situatua tu hamuna. Popoi na bulung-bulung di dolok ni Purbatua. Horas ma ho lae dohot ito mauli bulung, tumpahon ni Debata sahat tu na marmatua. Nang songon i di berenami. Nangkaning nga manjalo sian bagas joro ni Tuhan i hamu sian naposona. Sangkot hamu ma di dirimuna i, na niajarhon ni amang naposonta nangkaning tu hamuna, gabe bohal ma i hamu haduan di parrumatanggaonmuna on. Las rohanami, las rohanta sudena, songon saur ni natuatua ma dohononnami, nipatingkon hujur ma di topi tapian, manang tu dia pe ma hamu mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. Dangka ni arirang ma na peak di tonga ni onan, badanmuna ma na so sirang, tondimu ma marsigomgoman. Sahat solu, sahat tu bontean ni Tigaras. Nunga sahat dipasahat hamu adat na gok sadari on. Sai sahat ma hamu gabegabean, sahat tu parhorasan. Naeng pasahat ulos. Sada gondang do hita. Ndang boi dua gondang. Jadi pasahat hami ma muse tu hamu. Nuaeng dipasahat ma tu abanganda par-Pekanbaru. Oke. Bona ma. Tapi hita na mardongan tubu ate. Asa hupatorang jo tu hita on. Jadi au anak ni Gubernur na hinan. Molo diboto hamu si Hepar, hami ma tingki di Medan na mangan. Di mana ma buat bos lalai. Apa tahu mana kau. Jadi sahat undangan iba paboahon na berete on, di bere on, naeng marhasohotan. Puji Tuhan, saya bisa hadir meskipun hujan. Bukan maksudnya sibuk atau tidak beristirahat, cuma lagi, tidaknya lagi istirahat. Jadi, ada pun yang saya mau katakan sama bere ini. Gini, gini, bos, sampai saya di rumah ini, Tuhan, didok natuatua i, godang na rabu di rumah, alai songon i, agak belum pernah. Sedikit punya anak, anak dan boru, tapi Tuhan berkati. Jangan lupa KB, ya kan? Karena dengan KB terjamin masa depan dari keturunan, kan? Kedua, ingat, kalau dari Marpaung, waduh, dari situ nanti pulang sama saya, boleh tanya. Marpaung. Jadi saya tahu karena saya selalu pulang ke kampung. Saya kenal kampung saya di mana. Tanya Marpaung. Ya, Harianja juga. Saya tahu ada pokoknya saya kenal Harianja. Makanya saya kaget ada. Itu saya sama marga Harianja. Puji Tuhan, tetap juga. Karena ini, karena sama saya juga si, siapa? Si Jafar. Dia bilang hilang kontak sama saya. Ya, puji Tuhan, saat ini bukan hanya ini tulang, dan juga tulang, banyak batu bara tulang. Kita, puji Tuhan, bisa hadir di sini saat ini. Ingatlah firman Tuhan yang satu Banyak kata-kata disampaikan oleh tulang, hula-hula atau apa pun itu, hanya tempat pengaduan. Jangan bere ini mengeluh sama orang tuanya. Karena mengeluh sama orang tuanya akan terjadi gap. Hanya Tuhan bisa. Puji Tuhan, kita bisa katakan selamat berbahagia, Tuhan berkati ya. Jadi, mauliate ma di amanta Debata. Sahat hita tu arian on, ima di pamasu-masu ni borunami sian bagas ni borunami. Jadi tu laenami nang itonami, las ni roha nami. Rohanami siap kabar, tangkas ni si anak. Anggiat ma tutu tu joloan ni ari on, sehat, jaga umurna. Sai tu joloan ni ari on, pairing-iring pahompu dohot cucu marnono. Tu berengku dohot borungku dison nangkin nunga manjalo pasu-pasu pamungkasan na dipasahat ni naposona di gareja. On ma bere, sohot ma bere saonari, so sian haposoon, hot di haduaon. Jadi mamungka sadari on, angka ulaon-ulaon haduaon nama siulaon ni gareja. Jadi tongtong ma tutu songon hata ni situatua. Balintang ma panggabe, tumandangkon sitadoan. Ala ni berengku na dua ma dison gabe, ai nunga tung tingkat hamu huida masihol-holan. Pinantikhon hujur ma inna di toru ni tapian. Tung tumida do berengku na dua mangalangka, sai disi ma dapotan parsaulian. Jadi dison naeng pasahaton nami ma ulos, molo dison sabotulna na di toru ni tangan do. Jadi secara simbolik mangulosi tondi ma on, mangulosi badanmuna. Alai anggo na mangulosi na mamasu-masu sian Tuhanta do. Jadi dohonon nami ma songon dohonon ni situatua. Sasak ni solu ma satuas, sahat ma sadari on huulosi berengku dison. Sai saur ma hita huhut tu panggabean tu parhorasan. Jadi inna ma hata na ro sian Pekanbaru be, dos paroha. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hamu amangborunami Raja Harianja, denggan do ulaon on, jala ndang tolap ni anggo hasuhuton on do martubu na ho, nasida do mangulahon. Mauliate ma di hamu dongan tubu ni laengkon marga Harianja, mauliate ma ate amangboru. Jadi suang songon i ma di hamu lae dohot ito ate, na dokkon dope na ro sian Pekanbaru hatana, ba parhitean ma tu berenami dohot borunami, ulos na dibuat ni tulang. Parhitean do i dalannami mangido tangiang tu Tuhanta, anggiat gabe rumah tangga sitio hamu yang takut akan Tuhan, ya. Jadi cepatlah kalian dapat momongan, ya. Jadi amang pandenami, laho pasahathon ulos holong nami tu berenami dohot borunami. Jadi angka pangidoan ni angka inanta soripada, songon na saut on pe na ende on nangkin i jalo i. Baen damang ma, jadi holan judulna on do na porlu. Jala unang tu pudina i, holan judulna i do, tolu angka, tolu huruf. Baen damang, rap. Ayo, ayo, Rap sanimbutua, tu dia holan. sidonangan. Rasa ni mutua, dung tu dalan lupa do ho. Huboto hasian na songon i pangalaho. Molo adong di sangkupki, rap hita ito sai ni mutua. Ulang sai gabusi au, antar didok ho ma holong roha. Pargabusonmi ma aha, bolobolomi ma aha, bolobolomi ma aha. Pargabusonmi ma aha, bolobolomi ma aha, bolobolomi ma aha. Rasa ni mutua, tu dia holan tu sidonangan. Rasa ni mutua, dung tu dalan lupa do ho. Huboto do hasian na songon i pangalaho. Molo adong di sangkupki, rap hita ito sai ni mutua. Ulang sai gabusi au, antar didok ho ma holong roha. Pargabusonmi ma aha, bolobolomi ma aha, bolobolomi ma aha. Pargabusonmi ma aha, bolobolomi ma aha, bolobolomi ma aha. Antar didok ho. Antar didokkon, antar didokkon, na naeng parhalletona. Antar didokkon, antar didokkon, lomo ni rohana i. Unang be ito sai dapothon. Coba kasihnya seperti sungai. Coba kasihnya seperti sungai. Ganti lagu. Langsung Biring Manggis. Yo. Kasihnya seperti sungai. Kasihnya seperti sungai. Kasihnya seperti sungai. Siap. Seperti sungai. Boasa so hamu amang pande musik? Kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu siang, mengalir Amen. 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 Horas ma di hita. Jadi songon i ma di hamu amangboru nami Raja Harianja. Amangboru, nunga singkop be hami di na pasahathon panggohi nami. Didok natuatua, anggo tano-tano nami masih anggo. Molo tung pe simpul sian ulaon jala marsirang, mardomu sirang hita sianingan on, alai anggo tompinta tongtong ma marsigomgoman. Jadi amangboru, hami marhean na uli ma hami, uduti hamu ma ulaonta on. Songon i ma, mauliate ma, gabe ma jala horas. Mauliate, mauliate, malambok pusu ma dohonon nami tu hamu saluhutna horong ni hulahula dohot tulang nami. Tulang nantulang, na sogot nunga dipasahat hamu boras sipir tondi, pir ma tong pongki bahulbahul pansalongan, pir ma tong tondinta lujuluju ma angka pangomoan. Tarlumobi ma muse dipasahat hamu raja nami, dengke sitiotio, dengke simudurudur songon dengke sahat. Tio ma tong parnidaon nami, udur ma hami tu dolok tu toruan, dipasahat Debata ma asa tau parsinta ni roha nami. Tulang na burju, tarlumobi ma dipasahat hamu parbue ni holongmuna dohot hata pasu, hata gabe, anggiat ma tong Amanta Debata na mamasumasu. Ndada tulang. Hulahula dohot tulang nami, tarlumobi ma hamu na raja nami, nunga pasahathon hata pasu hata gabe, mauliate ma di Debata, nuaeng pe tong raja nami, partingkian hupasahat hami ma tu hamu, asa raja i ma na manuturi. Silombuti ma hami tulang na burju. Langsung ma tu raja nami, habis sian on pasahaton nami ma tu hamu, mamasumasu ma hamu, habis sian on mardalan ma olopolop. Jadi mardalan ma ulaon sadari, tasauri ma ulaonta on di bagasan ende dohot tangiang. Mauliate ma tulang na burju. Jadi mauliate ma di punguanta Las ni Roha on. Mauliate ma naung di Tuhanta. Amanta raja dohot inanta soripada, na liat na lolo hami sian bona ni hasuhuton parboru Marpaung, tung mandok mauliate godang di haroromuna, tarlumobi ma tahe hulahula nami Sinurat, tulang nami Siahaan, bona tulang Simanjuntak, nang songon i tulang rorobot Manurung. Ndang na ala ni uli ni lagu nami manang di angka pambahenan nami na denggan i, ala holong na sian Tuhan i do boi tongtong ro hamu di angka hulahula nami adong di pesta pamasumasuon ni pahompumuna tulang, ibeberemuna raja nami Raja Sinurat. Tangiangta ma sai anggiat di na mamungka parrumatanggaon na baru di angka pahompumuna i ma hela nami boru nami, sai ditangihon Tuhan ma saluhutna nasa angka pangidoanta, asa gabe keluarga na berbahagia pahompumuna on i ma hela nami dohot boru nami. Di siala ni i amang raja, tingkos jala toho do hami mandok mauliate tu adopanmuna. Asa songon hata ni natuatua ma mandokkon, harbangan ma dalan tu huta, balabuk ma anggo dalan tu jabu. Hata pasu gabe na pinasahatmuna i, amang raja, tulang, sai asi ma roha ni Amanta na martua Debata. Sai denggan ma i antong ampean nami hot di tonga jabu. Tarlumobi ma tahe hubaen hami nangkin amang raja, i ma dongan natuatua ni anakkon nami na sian Lapangan Tembak. Raja nami, raja ni dongan sahuta, adong do hata ni natuatua mandokkon, tinapulung bulung duri sajongkal dua jari. Sai matua raja ni dongan sahuta do na manuturi dohot na mangajari. Di siala lagumuna i amang raja, raja ni natuatua huta, hami sian bona ni hasuhuton parboru Marpaung, khususna tung adong rohanami mandok mauliate godang tu hamu saluhutna ma tahe di hita na marholong ni roha dison. Asa sahat ma solu tinogu ma tu bontean. Nunga sahat ulaonta sadari on ulaon las ni roha on. Asi ma roha ni Amanta Debata, sai tagomgom ma panggabean, mangihut ma nang parhorasan. Songon i ma jo hira na boi hata pangakuon sian hami bona ni hasuhuton Marpaung. Mauliate. Anggo mangkirim-kirim bulu kera hata, hata na uli, hata tangiang na hupasahat hami antong tu hamu tarlumobi tu boru na gabe hami, pasauthon ma antong Amanta Martua Debata. Mauliate ma amang raja. Molo holan sampai pikiran nami sandiri do, ndang tarulahon hami. Mauliate ma di gogomu dohot di panggabeanmu. Ndang tarbalos hami amang, Amanta Debata ma tong na mambalos i tu dongan-dongan ni keluarga pe masing-masing. Tarlumobi ma di hamu horong hula-hula nami. Raja i Raja Batubara. Tulang Manurung, bona tulang Manurung, tulang rorobot Manurung, hula-hula marhahamaranggi, raja i Raja Butarbutar, raja i Raja Marpaung, raja i Raja Aruan, Raja Lumban Tobing, Raja Sitorus, suang songon i nang Raja Siahaan. Mauliate ma amang, pasahat rohanami di haroromuna, i ma naung manjalo pasu-pasu marhite beremu pahompumu. Denggan jala uli ulaon i sadari on. Anggiat ma tutu anak dohot parumaen nami, parumaen nami on na gabe jolma keluarga sitiruon on di tonga-tonga ni keluarga besar Harianja. Suang songon i nang di tonga-tonga keluarga besar Marpaung. Tarlumobi ma tong di jolo ni Amanta na martua Debata. Horas ma di hita saluhutna. Horas. Puji syukur atas kebaikan Tuhan, acara hari ini boleh berjalan dengan lancar. Kami yakin dan percaya itu bukan karena kekuatan kami, bukan karena kemampuan kami, tapi atas campur tangan Tuhan melalui keluarga di sini. Terima kasih untuk Ompung Doli, Ompung Boru, Bapa Tua, Mama Tua, Bapa Uda, Inang Uda, Amang, Inang, Amang Boru, Namboru, Tulang, Nantulang, Ito, Eda, dan adik-adik kami. Terima kasih untuk tenaga, waktu, dan materi yang sudah diberikan untuk kami. Terima kasih. Dengan gak adanya mama sama bapak, bantuan kalian sungguh luar biasa untuk aku pribadi. Amin, amin, amin. Aku yakin, ya, percaya bahwa mama sama bapak di surga sana senang melihat borunya di sini dikelilingi orang-orang baik seperti keluarga di sini. Puji Tuhan. Biarlah Tuhan yang membalas berkat yang melimpah untuk keluarga di sini. Kami juga meminta maaf jika ada kesalahan kami, baik itu perkataan maupun perbuatan kami selama satu acara ini. Biarlah kami boleh memperbaikinya di suatu acara yang lain. Terima kasih untuk semuanya. Doakan kami agar kami menjadi keluarga yang selalu diberkati Tuhan dan menjadi berkat untuk keluarga di sini dan lingkungan sekitar. Terima kasih. Semoga Tuhan memberkati kita. Sehat kita datang ke sini, sehat juga kita pulang dari sini ke rumah masing-masing. Terima kasih, Tuhan Yesus memberkati. Horas. Salam, horas ma di hita saluhutna. Parjolo hami mandok mauliate tu Debata, Amanta parasi ni roha, alani acara adat on boi berjalan denggan. Hami mandok mauliate tu raja, tu sude raja parboru Harianja, dohot raja i Raja Marpaung, dohot ompu, dohot nangkining nunga simpul sude angka ulaonta, songon hata panimpuli antong dohonon nami. Na jumpa di 17 ma inna antong jumpa di 18. Hata pasu hata gabe na pinasahatmuna saluhutna horong ni hulahula nami, ampuon nami ma i hot martongatonga tu jabu. Asa mese tamba tua ma inna antong parlinggoman ni dengke na mokmok, Debata ma silehon tua, sude ma hita diparorot. Sahat solu sahat ma tu bontean, nunga sahat ulaonta sadari on di bagasan ari on, saluhutna ma hita sahat tu panggabean, sahat tu parhorasan. Sahat ma hita tu holom-holom. Pasu-pasu ma hita mangkuru ate. Au ma situlang. Nah, langsung ma, langsung. Mauliate ma di Tuhan. Kami bangga jadi marga Marpaung. Boru kami pada hari ini luar biasa dengan mengandalkan Tuhan Yesus, tetap takut akan Tuhan. Ya, namanya itu nomor satu. Duit jangan cari, tapi carilah Tuhan. Pasti Tuhan memberikan yang terbaik bagi keluargamu. Punya anak laki-laki, punya anak perempuan yang inangnya, jadi Tuhan Yesus memberkati. Songon i ma, mauliate ma di Tuhan di ulaonta. Ulaonta. Ulaonta i damoti. Nangkin sahat hita tu gedung on, pintor didapothon hamu do hami amangboru. Sude do boi denggan ulaonta. Mauliate ma. Mauliate ma. Aek silang na ulun, silang na aek Toba, sian mulai na sogot, ndang adong hita martugut-tugut, na metmet na magodang, sude do hita marlas ni roha. Taolop ma tolu hali. Olop-olop, olop-olop, olop-olop. Hubaen ma jo tu tanduk ni tulang i. Tolu lembar asa tubu ngolu-ngolu ate. Ini pengantin, aku itu dibuka mulutnya, ate. Kaki kanan dulu, satu, dua, tiga. Ayo. Horas. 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 Jalo hamu upa panaru. Jalo hamu upa panaru. Jalo hamu upa panaru. Pasahat hamu upa panaru. Hasibuan na tonggi. Hasibuan na tonggi. Dos ma rohanta, pasahat hami ma tu hamu parhaganunan, dos ma rohanta, ambil dua. Mana na tu tonggi ni doi ma, dos ma rohanta. Marende hita Sinuhute nomor 10, laguna Hupuji huparsangap Ho, Amang partinggal basa tete ma. Hupuji huparsangap Ho, Amang pardenggan basa. Ai jadi-jadianmu do sude angka na Ai jadi-jadianmu do sude angka na masa. Dagingku ro di tondi pe, pinuji ma goarmu. Mapasonang rohanta martangiang hita. Tuhan Debata Jahowa, i do tutu ale Tuhan, pinuji pinasangap ma goarmu na badia i. Ala tongtong do ale Tuhan, didongani Ho hami, diurupi Ho hami, dipatau Ho hami mangulahon ulaonnami di apala tingki on. I ma mulai na mamboan anak dohot boru ni huriamu, pajongjonghon pardongan saripeon. Alani ale Tuhan mangido hami, jongjongi ma ale Tuhan parsaripeon nasida, anggiat siboan las ni roha di tongatonga nami. Lumobi tau pujipujian di goarmu na badia i. Naung ulaon hami adat na pinungka ni ompunami sijolojolo tubu. Alani i ale Tuhan, molo tung adong na hurang lobi di pangkataionnami, ulaonnami, asi roham ale Tuhan, marpamuati ma roham. Sesa ma dosanami na godang, holan mangasan goarmu Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Rap mandok ma hita di tangiang, Ale Ama. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami Parjolo bapakina, paboa ma hami sian hata mago, ai ho do nampuna harajaon dohot hagogoon, ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Asi ni roha ni Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma mangaramoti hita saluhutna. Amen. Horas. Amen. Horas.